генә түгел бит. Бөтә дөнья көтә Зая Түләкте. Ана, кейектәре, коштары, тауҙары, урмандары, бөтә дөнья көтә Зая Түләкте. Ҡайт, Түләгем, ҡайт! Алтын! Етте һиңә, тик ятырға бар, унда һине яу көтә. Ялҡытты ул яу! Ялҡытты! Бармайым унда, бармайым, бармайым! Бер заман һыу батшаһы бүләк бирер үҙеңә. Бүләк? Бүләк. Бирер микән? Ә? Бирер. Ул бик бай. Бирер. Зая Түләк. Зая Түләк ҡайҙа? Йә, унда ни хәлдәр бар? Атай, яуҙа яуҙағыса, Балҡан тауға ут ханының ғәскәре етеп килә. Аяҡ, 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 аяғым. Зая Түләк ҡайҙа? Аяҡ, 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 аяҡ! Бөтәгеҙ ҙә бында үҙем барам, Зая Яу Түләк. бисәләр эше түгел. Тор әле, ниңә алдыңа тар? Тор! Аяҡ ауырта бит минең. Аяҡ ауырта тием. Батшаһы беҙгә алтын бирә! Кит әле, ысынмы? Ҡайҙа ул? Ташла, ташла һыу һылыу был ҡомһоҙ халыҡты. Әйҙә, ҡайт һыу иленә, ҡайт! Һыубикәм, тыңла әле. Зая Түләк бит ундай түгел. Ул бит һеҙҙе ярата. Ул бит һеҙҙең өсөн йәнен бирергә әҙер. Ул бит һеҙҙе көт. Ул бит һеҙҙең өсөн һуғыша. Ә һеҙ? Барығыҙ уның эргәһенә. Минең хәлемде әйтмәгеҙ. Барығыҙ. Барығыҙ әйтегеҙ. Мине көтә тип әйтегеҙ, мине ярата тип әйтегеҙ. Барығыҙ. Барығыҙ, тик ул иҫән-һау ғына ҡайтһын. Һеҙгә алтындар кәрәк. Кәрәк. Һеҙгә алтындар кәрәк. Бына! Алдымдан юғалығыҙ! Күрҙеңме миндә алтын? Ха! Ха, бына! Алтын! Күҙемдән юғалығыҙ! Ҡабырсағым икегә ярылды. Ҡайт, Түләгем. Ҡайт. Мәгеҙ. Ярҙамыға бирегеҙ. Һеҙ әйтегеҙ, мине көтә тип әйтегеҙ. Ул иҫән-һау ғына, иҫән-һау ғына ҡайтһын. Ярай. Һыу-һылыу. Бирешмә. Беҙ еңеп ҡайтырбыҙ. Һыу-һылыу бирешмә, беҙ еңеп ҡайтырбыҙ. Алтын ҡабырсаҡ уртаға ярылды. Һыу ҡыҙының ғүмере аҙ ҡалды. Ярты ҡабырсаҡ китте. Һыуһылыуым! Йорто ҡабырсаҡ. Кипкән ҡыбырсаҡ. Ниңә мин шәберәк сапманым? Толпарым, ниңә яйланың? Һин, шоңҡарым, алдан османың. Һин, ҡоралым, һүлпән тураның. Һыуалыуым, һыуалыуым. Ник мин яуҙа үлмәнем?